Haino hai uanama sijak koktwma kasai phaipikha Khowai Tulasikhor RD block bai khopjak Purbo Badlabari ADC village Ramkumar kamini takhuk Binondo Debbarmani rubber chara 5 hota tanjakha hinwi sakha. Phiyaba tanjakmani borokno bo yasi surkha. Phiyaba bo o jorao nogo kwrwi bini sak chalai, bini sak baya bai khai o samung tai paimani hinwi kubuni jagao thangwi program eba mwsamung nai tongmani jorao nogo 50-60 jona phaiwi abo hai khe rubber chara tanphaijakha hinwi sai khna rikha. Phiyaba tini takhuk Binondo khoroksa nukhung chukyani borok phano wngkha na. Bo asai tongjakmani wngna. Rubber chara mankha, rubber mankha sorkaro, ang mai bwtwi chadrong mano hinwi asai tongmarok wngna. Phiyaba tini bini asa kwmaui thangkha. Bini yapha tini bukcha wngkha. Phiyaba tak belai kheno bini mokolni muktwi yorjak, bini khao kwsa chajak hai tabuk bwkha hiyokjak, bini kha hiyokjak. Phiyaba mo hai ereng erengno mo hai khe jesa phano manthu sorkarni manwi, jesa phano manwi chathu, phiyaba janjani manthai mana nangnai, janjani rithaibo rina nangnai, phiyaba mo hai khe kasulaiwi je kunu borok mo hai khalai tongmani belai kheno chaya hinwi koktwmao saimano. Tamo hwnkhe mo hai gonotontro raidao kunu jaga phano kwrwi janjani manthaini keple rimani. Nai tongdi choi nor Haping TV channel ni bisingtwi o mangpili no. Puila nini rubber tanjakmani bahai khe tanjakha nwng abo saidi ma? Abo to rubber first teibo phaina phaina hin khwnai borok kasu laikha, wngkha laikha gari o borok rubber jokhon de tukha matro no, tukha hin khwna kha matro no borok phailaikha Tipra Motha ni borok. Hwnkhe phailaiwi rubber ta kai khudi, nok rubber kai maya khu. Chwng baknani hinwi panchayat office hote salaijak, chini party ni hote salaijak hinwi borok salangkha ta. Nono je o sanai rok khe khorok bwswk phai saphaikha, nwng abono sida sini? Borok khai abo 100 jona rok kabana auto rok bai phaijak, bike rok bai phaijak. Sida sini o jat salangnai khai Samol bai Birajit song rok. Jotono je chini parani leader Somiranjan song, Sorojit song rok borok salang ta. Borok khai ta bo party ni leader? Borok khai Tripura Mothani leader. Nono bo tamo khai ni IPFT ta khai hinda borok rubber rok wngkha khai ta nini rubber tan klang hamya. IPFT khai hinwi borok nwng simi da mana nang, abo jotono bagwi kailena nangnai hinwi borok abo hai khe sa ta. Hwnkhe nwng ta kai khudi, rubber ni nogo ha wngkha khaiwi khurui deren khurui phop tonni hinwi borok sajak. Hwnkhe ang bo kaiyawi no phop toni kha deren rok khurui. Hwnkhe abono hi borok phaiwi abo hai khe kwlang thang bai kha ta sapsari twp twlang kha ek gari wngkha auto gari khungsa ni ojon twlang kha 100-150 ni ojon twlang kha hwnkhe tai borok wngkha khe kwlang thang bai kha ta jotono swkak bai kaina hamya kadulwi mokolok jotono swkak kwlang bai kha ta 10:30, horni 10:30, tini thanai horo 10:30 o borok ate khai kwlang kha ta. Phang bwswk rok tanjak khna oro ba? Emne 450 ni upor. Abo jotono ses khe kwlang bai kha. O tanman jora o nwng khe nogo da? Ang nogo kwrwi, yango sak baya bai yango program puja paimani hinwi nailai tongkha. Hwnkhe nogo kwrwi tei mwnaisong rok to nogo tongo, hwnkhe borok khai to 60-70 jona rok wngmani hisabo, hwnkhe nok guriwi ayang ayang borok bo nongkhorwi borok bo sini maliya, gang rok khiklaiwi abo hai khai kwlang thangkha ta borok. Ni mwnaisong khoroksa phano sinima kwrwi de hin? Borok nokni ekdom nongkhor si maliya, doga phiyok rakliya borok. Nwng tak omo hai wng tongma nwng lukurok nwng tamo kok kwchang muchung ta nini noro jemri khai tongjakmani bagwi. Tei je leader kotor tongno nwng tamo kok kwchangno muchung tong? Abo hai iko wngmani chaya ta, hwnkhe ang bo kunu party o kunu pod kaisa bo hinwi member boya, chairman boya, ahaino himwi tongjakmani ta, je party phaiya abono thansa khai thansa hinwi Motha bo hi borok phaidi hinkhe bo iko phainai thangnai hin tongo. O dino simi mangso rok phal tongwi borok tai dino panchayat office o phaidi hinwi saya phano party office o phaidi hinwi borok saka, hinkhe abo hai khe borok samani chwngbo o dino mangso rok phal tongwi thang maliya, hinkhe borok teisa kwchar khe thanani hin tongmani, hinkhe borok kwp kwchaliya kunu boliya, hinkhe chwngbo ayang waisa ayang waisa angbo kunu kam rok bo khainani jamila, hinkhe ta hi bolong hok rima bo gari bhara rok ribaiya kho, rubber 10 taka gota khe gari bhara rok thangkha aro o mojomo amdo char 5000 rwkha rimani dino mangse aswk thangkha 10 taka gota khe rwkha. Tei se kokno dengwi je borok wng samni ono je kok kwchanai ba bongni party se phai di hinwi ringnai sabo borok abo ringkha a borok. Aboni bumung Samol Jok Kwprani. Bo phaidi hinwi sai kwlangjak ta. Hwnkhe thanani hin tongmani hwnkhe a dino mangso rok phal tongkha ang thangmaliya ta. Hwnkhe nini bumung kisa de po? Ani bumung khai Binod. Nini kami hwnkhe? Ramkumar Para. Bo phungo nwng bo ponchayat khlai? Badlabari. Block? Champa. Tulasi. Block. PS hwnkhe? PS Champahar. Hambai.